Bien-aimés frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous nous plaçons devant le Dieu Tout-Puissant, avec la force du psaume 23, celui qui nous garde, qui pourvoit à nos besoins, qui nous protège, nous guide et nous délivre de tout mal. Le psaume 23 déclare « Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. » C'est cette parole qui aujourd'hui se lève sur ta vie, sur ta maison et sur tous tes chemins. Dieu te garde, Dieu te guide et Dieu te soutient dans toutes les circonstances. Si toi ou quelqu'un que tu aimes a besoin de soins, de protection et de provision, écris le prénom dans les commentaires. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant et marche avec nous en prière chaque jour. Maintenant, prépare ton cœur, car aujourd'hui, Dieu te couvre d'honneur, de soins, de provisions et de victoire. Seigneur, en ce matin, je me tiens dans ta présence, le cœur totalement livré, croyant que tous les pièges cachés contre ma vie sont brisés par ta puissance. J'élève ma voix en prière, tenant avec foi ce que déclare ta parole dans le psaume 23. Tu dresses une table devant moi en face de mes adversaires. Et si c'est toi, Seigneur, qui dresse la table, cela signifie que personne ne peut empêcher ton action. Aucune menace, aucune accusation, aucun piège dissimulé dans les ténèbres n'aura de force contre celui qui a choisi de se réfugier en toi. Je ne crains pas les paroles mauvaises, je ne crains pas les regards malveillants, je ne crains pas les intentions cachées, car plus grand est celui qui est avec moi que celui qui cherche à s'élever contre moi. Père, en ce matin, j'élève ma voix devant toi, le cœur ferme dans la certitude que tout piège, tout plan occulte et toute intention malveillante contre ma vie sont détruits par ta puissance. Viens, Seigneur, avec le feu de ton esprit, consume tout ce qui a été levé dans l'ombre pour tenter de m'atteindre. Brise les chaînes invisibles, démonte les embuscades et renverse les murailles dressées contre moi. Et si des paroles ont été lancées pour me fragiliser, pour me déstabiliser, qu'elles soient maintenant dissipées, annulées et réduites à néant. Aucune d'elles ne trouvera de place dans mes pensées, dans mon cœur ou dans mon esprit, car c'est toi, Seigneur, qui me garde. Le psaume 23 me rappelle que tu es mon berger et que je ne manquerai de rien. Je ne manquerai ni de protection, ni de délivrance, ni de direction. Ta main puissante ouvre les chemins et m'entoure de sécurité. C'est pourquoi, Seigneur, je rejette maintenant tout esprit de peur, tout esprit d'insécurité, toute influence maléfique qui cherche à voler ma paix, ma force, mon espérance et ma confiance. Que toute flèche enflammée de l'ennemi tombe maintenant à terre. Que tout dard de confusion, de calomnie, de médisance, de jalousie soit déraciné et détruit par la puissance du nom de Jésus. Et Père, je te supplie, regarde les pièges qui ont été tendus, regarde les paroles qui ont été lancées, regarde les embuscades qui ont été préparées pour m'emprisonner. Que rien de tout cela ne prospère, que ce qui a été envoyé contre moi retourne vide, sans force, sans effet, sans résultat. Car comme le déclare le psaume 23, tu dresses une table en face de ceux qui souhaitèrent ma chute. Pendant qu'ils planifient ma défaite, toi, Seigneur, tu prépares mon élévation. Pendant que certains complotent ma perte, toi, tu écris ma victoire, et je prends possession, je déclare, je proclame, je crois. Aucune force contraire ne pourra empêcher ce que tu as déjà libéré sur ma vie. S'ils ont tenté de fermer des portes, Père, je déclare que ta main en ouvre d'autres bien plus grandes. S'ils ont tenté de me paralyser par des paroles, des critiques, des jugements ou des persécutions, je déclare que ton esprit me relève, me fortifie et me propulse bien au-delà de ce que j'imaginais. Je ne suis pas ce que l'ennemi tente de dire. Je ne suis pas ce que les mauvaises langues essaient de faire croire. Je suis ce que toi, Seigneur, tu dis que je suis, protégé, gardé, choisi, aimé et fortifié par tes mains. Je te prie, Seigneur, que tout esprit de confusion, tout mensonge, toute tromperie que l'on cherche à faire circuler à mon sujet soit exposé et détruit. Que toute réunion dans les ténèbres, tout conseil maléfique, toute intention cachée soit maintenant dispersée, anéantie et rendue sans effet, et que ceux qui se sont levés contre moi voient ton action, voient ta main, voient ta justice, car je ne marche pas par la force des hommes, je marche soutenu par la puissance du Dieu vivant. Le psaume 23 déclare aussi « Ta houlette et ton bâton me rassurent ».
Et je comprends, Seigneur, qu'alors qu'ils essaient de m'atteindre, toi, tu me guides, tu me protèges, tu me maintiens debout, tu me délivres de tout mal et tu m'éloignes des dangers que je ne peux même pas percevoir. C'est pourquoi je me repose dans tes soins, mais je reste en guerre spirituelle, sachant qu'alors que je prie, le ciel travaille en ma faveur. Que soient brisées toutes les malédictions, toutes les paroles contraires, tout désir caché de destruction, tout esprit de division, de blocage, de ruine et de maladie. Père, lève tes anges autour de moi, des anges qui combattent, qui protègent, qui brisent les chaînes, qui ferment les portes du mal, qui renversent les murailles, qui démantèlent les embuscades et me conduisent en sécurité. Qu'aucune flèche du jour, qu'aucune peste de la nuit, qu'aucun piège de l'ennemi ne trouve de place dans ma vie, dans ma maison, dans ma famille, dans mon travail, dans mes projets, sur mon chemin. Je suis gardé par ton nom, protégé par ton sang, entouré par ta fidélité. Et si quelqu'un se lève contre moi, qu'il sache qu'il ne combat pas contre moi, mais contre le Dieu qui me garde, et celui qui lutte contre les enfants de Dieu, lutte contre Dieu lui-même. Qu'ils soient confondus, couverts de honte et dispersés tous ceux qui complotent la destruction de tes enfants. Que toute intention cachée, tout plan maléfique, tout désir de nuire soit réduit à néant, car ta puissance est feu qui consume, épée qui tranche et main qui défait tout mal. Comme le déclare le psaume 23, « Je ne manque de rien ». Et cela inclut aussi le fait de ne manquer ni de protection, ni de délivrance, ni de justice, ni de victoire. Je suis soutenu, entouré, blindé par ton amour. Et aucune force maléfique ne peut traverser cette barrière spirituelle que tu dresses autour de moi. Que tout esprit d'accusation, de persécution, de défaite et d'échec soit maintenant précipité dans l'abîme, au nom de Jésus. Que ceux qui ont attendu ma chute soient obligés d'assister à ma victoire. Car ce n'est ni par ma force, ni par mes mérites, mais par ton amour, par ta main et par ta fidélité. Et Père, en ce matin je me lève en prière, tenant de toutes mes forces la promesse que ta parole me donne dans le psaume 23, lorsqu'elle déclare « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». C'est sur cette vérité que j'affermis mes pas. Car quand tout autour de moi tente de me faire croire que je vais échouer, que je vais manquer, que je ne vais pas tenir, que je ne vais pas réussir, je lève les yeux vers le ciel et je me souviens que c'est toi qui prends soin de moi. Mon soutien ne vient pas des circonstances, ni des mains des hommes, ni des ressources visibles. Mon soutien vient de toi, Seigneur, source inépuisable de provisions, de soins, d'amour et de paix. Je dépose devant toi chaque préoccupation qui a tenté de voler mon sommeil, chaque pensée de manque, chaque peur de demain, chaque insécurité, chaque anxiété. Car le psaume 23 me rappelle que j'ai un berger qui s'occupe des moindres détails, qui connaît chaque besoin, avant même que je n'ouvre la bouche pour demander. Seigneur, prends soin de moi, pourvois non seulement à ce que mes yeux voient, mais aussi à ce que mon cœur n'a même pas encore compris qu'il lui faut. Prends soin de ma maison, de ma famille, de mon travail, de ma santé et de chacun de mes pas. Que tout sentiment de lourdeur, de surcharge, d'épuisement soit maintenant brisé. Que toute pensée d'échec et de manque soit arrachée jusqu'à la racine. Car ta parole ne ment pas. Et si ta parole me garantit que je ne manquerai de rien, alors je choisis de croire en cette vérité, même lorsque les circonstances crient le contraire. Même lorsque les portes semblent fermées, lorsque le chemin paraît étroit, lorsque les ressources semblent insuffisantes, je m'accroche à cette promesse. Car tu es celui qui ouvre des chemins là où il n'y en avait pas, qui apporte des réponses là où il n'y avait que du silence, qui fait jaillir la provision là où tout semblait impossible. Le psaume 23 dit aussi « Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me conduit près des eaux paisibles. » Et je te prie, Seigneur, pour que ce repos envahisse maintenant tout mon être, que ta paix prenne le contrôle de mes pensées, que ton soin fasse taire chaque voix d'anxiété, chaque pensée d'angoisse, chaque peur de l'avenir. Je sais que pendant que je me repose en toi, le ciel travaille pour moi. Je sais que pendant que je me calme dans ta présence, les réponses sont libérées, les portes s'ouvrent et les solutions sont déjà en préparation. Père, viens et couvre chaque domaine de ma vie de ton soin surnaturel, qu'aucune zone ne reste découverte.
qu'il ne manque ni nourriture sur ma table, ni santé dans mon corps, ni paix dans mon esprit, ni amour dans mon foyer, ni direction sur mon chemin. Soutiens mes pas, fortifie mes bras, affermis mes pieds sur le roc, afin que je ne dévie ni à droite ni à gauche, que je marche sous ton regard, guidé par ta main, soutenu par ta grâce. Père, que tes verts pâturages soient l'endroit où mon âme se renouvelle, où mon esprit se revêt de courage, où mes pensées se remplissent de paix, et où mon cœur recommence à battre au rythme de la foi. Que je n'écoute pas les tempêtes de l'extérieur, mais que j'apprenne à me reposer sous ton abri, sachant qu'alors que le monde génère le chaos, toi, Seigneur, tu m'offres un refuge. Pendant que le monde sème l'insécurité, toi, tu m'offres la direction. Pendant que le monde alourdit les charges, toi, Seigneur, tu m'offres le repos. Guide-moi, Seigneur, dans les sentiers de la justice, comme le dit ta parole. Que jamais je ne quitte le chemin que tu as tracé pour moi. Et si, pour une raison ou une autre, je me suis perdu à un moment, si je me suis distrait, si je me suis égaré, si j'ai perdu du temps en regardant ailleurs, alors je te le demande, ramène-moi, remets-moi sur tes voies. Car lorsque je marche avec toi, la peur perd sa force, l'anxiété se tait, le doute disparaît et ta paix devient mon refuge et ma sécurité. Que ce jour ne soit pas un jour de plus, mais qu'il soit un jour de provision surnaturelle, de soins manifestes, de réponses concrètes et de vrai repos. Que toute fatigue émotionnelle, que tout épuisement physique, que toute lassitude spirituelle cède la place à la force qui vient d'en haut, aux soins qui descendent de ton trône, au renouveau que seul ton esprit peut apporter. Que mes yeux soient attentifs à tes signes, que mes oreilles soient sensibles à ta voix, et que mon cœur reste aligné à ta volonté. Seigneur, toi qui prends soin des oiseaux du ciel, qui revêts les lits des champs, qui soutiens toute la création, combien plus prendras-tu soin de moi, ton enfant, ton serviteur, ton choisi? Si tu es mon berger, alors je ne manquerai de rien, ni de paix, ni de force, ni de ressources, ni de direction, ni de protection, et que chaque pas que je ferai aujourd'hui, que chaque décision que je prendrai, que chaque chemin que je parcourrai soit conduit par ta main. Que je marche sous ton regard, entouré de ta protection, soutenu par ta grâce. Que ton amour m'entoure, que ta paix me couvre, que ta provision me trouve, et que rien, absolument rien, ne me manque, car ainsi le ciel l'a décrété, et ainsi je le prends en possession. Père, je me lève en prière ce matin pour déclarer que je ne crains pas la vallée, je ne crains pas les ombres, je ne crains pas les jours de lutte, car ta parole, dans le psaume 23, m'assure que, même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, je m'accroche à cette vérité comme quelqu'un qui tient son dernier fil d'espoir, comme quelqu'un qui sait que le seul refuge sûr, c'est ton amour, ta présence et ta protection. Je sais que les vallées existent, je sais que les jours difficiles arrivent, mais je sais aussi que je ne marche pas seul. Je sais que ton bâton me soutient, que ta main me guide, que ta voix me fortifie, que ton esprit m'entoure et me donne la force de ne pas tomber, de ne pas reculer, de ne pas abandonner. Et si aujourd'hui je traverse une vallée, si les combats se lèvent, si les menaces surgissent, si les portes se ferment, si les vents soufflent contre moi, je refuse de me laisser abattre, car je ne suis pas seul. Le Dieu qui a créé le ciel et la terre marche à mes côtés. Le Dieu qui soutient l'univers tient ma main. Le Dieu qui n'a jamais perdu une bataille combat pour moi. Et c'est avec cette certitude que je me lève. C'est avec cette conviction que je continue, même lorsque tout semble m'inviter à arrêter, à renoncer, à baisser les bras. Les combats viennent, Seigneur, mais ton secours aussi. Les jours mauvais arrivent, mais ta fidélité ne faillit jamais. Les menaces surgissent, mais ta protection est un bouclier qui m'entoure. Les défis deviennent immenses, mais tu es celui qui me donne la force de gravir les montagnes, de traverser les déserts, de franchir les barrières et de faire tomber les géants. Je refuse de ne regarder qu'aux problèmes. Je refuse de me focaliser sur les difficultés. Je choisis de regarder au Dieu qui est avec moi. Je choisis de fixer mes yeux sur celui qui ne m'abandonne jamais, qui ne me délaisse pas, qui ne se détourne jamais de moi.
Si la vallée est sombre, ta lumière me guide. Si le chemin est étroit, ta main me soutient. Si mes forces commencent à faiblir, ton esprit me revêt de courage, d'espérance, de puissance et de paix. Si la peur tente de murmurer à mon oreille, je lève la voix et je proclame « Le Seigneur est avec moi, je ne craindrai aucun mal. » Car c'est là ma vérité. C'est la parole qui me soutient. C'est la promesse qui me relève quand tout en moi voudrait s'effondrer. Père, visite maintenant chaque domaine de ma vie qui est devenu un champ de bataille. Visite mes pensées et détruis toute forteresse de peur, de doute, d'insécurité et d'angoisse. Visite mon cœur et guéris les blessures que les combats ont laissées. Visite mes émotions et apporte équilibre, paix et renouveau. Visite mon corps et fortifie mes os, mes muscles, ma santé, afin que je trouve la vigueur nécessaire pour avancer sans m'arrêter. Visite ma vie spirituelle et rallume en moi le feu de la foi, de l'espérance, de la conviction et de la certitude que je ne combats pas seul. Le psaume 23 ne me promet pas l'absence de vallée, mais il me garantit ta présence dans chacune d'elles. Et c'est cela qui me fait tenir, c'est cela qui m'empêche de tomber, c'est cela qui me relève chaque jour, savoir qu'il y a un Dieu qui me voit, qui m'écoute, qui me soutient, qui me défend, qui me protège, qui ne m'abandonne ni dans les bons jours ni dans les mauvais. Je ne marche pas seul, je ne me réveille pas seul, je ne pars pas au combat seul, je n'affronte pas les défis seul. Tu es avec moi, Seigneur, et cela me suffit. Que soient maintenant brisées toutes les chaînes qui tentent de m'enfermer dans la vallée. Que soient détruits tous les mensonges qui essaient de me faire croire que je n'y arriverai pas, que je ne suis pas capable, que je ne vais pas tenir. Que chaque flèche émotionnelle, spirituelle, physique ou même financière, lancée pour m'affaiblir, soit maintenant arrachée, anéantie et réduite à néant. Car je ne marche pas selon ce que je vois, ni selon ce que je ressens, ni selon ce que j'entends. Je marche selon ta parole, et ta parole me garantit que tu es avec moi. Et s'il existe une armée invisible cherchant à m'encercler, à m'intimider, à voler ma paix, ma foi, ma force, alors je lève maintenant ma voix dans le monde spirituel et je déclare que toute œuvre des ténèbres, toute flèche cachée, toute embuscade dissimulée, tout esprit d'oppression, de peur, de lassitude, de découragement et de désespoir soit dissipé, brisé et jeté à terre. Car je ne marche pas sous l'ombre de la peur. Je marche sous l'ombre du Très-Haut. Je marche guidé par la main du Tout-Puissant. Je marche soutenu par le Dieu qui ne perd jamais de bataille. Père, que chaque pas que je fais dans cette vallée soit dirigé par toi. Que je ne trébuche pas, que je ne me perde pas, que je ne sois pas déstabilisé par les voix contraires, par les vents qui cherchent à me faire tomber, par les regards qui tentent de m'abattre, par les paroles qui cherchent à me blesser. Donne-moi le discernement pour entendre ta voix, la sensibilité pour reconnaître tes signes et la force de continuer, même lorsque tout en moi murmure que c'est impossible. Que ton esprit me revête maintenant d'un courage surnaturel, d'une foi inébranlable, d'une force qui ne s'épuise pas, d'une espérance qui ne meurt jamais et d'une paix qui ne s'efface jamais. Que tes anges m'entourent, qu'ils combattent pour moi, qu'ils me protègent, qu'ils me gardent et qu'ils me couvrent face à chaque attaque visible et invisible. Que nulle flèche ne m'atteigne, que nul fléau n'ait de prise sur moi, que nul esprit de destruction ne trouve de faille dans ma vie, dans ma maison, dans mon esprit, dans mon cœur. Le psaume 23 déclare aussi « Ta houlette et ton bâton me rassurent » et je m'accroche à cette parole. Car pendant que le monde tente de me faire tomber, ta main me relève. Pendant que les circonstances tentent de me paralyser, ta parole me pousse en avant. Pendant que la peur tente de me faire taire, ta voix m'encourage. Pendant que le désespoir tente de me faire abandonner, ton esprit me remplit de force, de paix et de conviction. Que chaque larme que j'ai versée dans cette vallée se transforme en semence de victoire. Que chaque nuit sans sommeil, chaque aube d'angoisse, chaque soupir de douleur se transforme en témoignage vivant de ta fidélité. Car je sais que les vallées ne sont pas éternelles, mais ta présence l'est. Je sais que les combats passent, mais ton amour demeure. Je sais que les ennemis se lèvent, mais c'est toi, Seigneur, qui les fais tomber. Je sais que les tempêtes soufflent, mais c'est toi qui tiens le gouvernail.
Et si c'est toi qui es aux commandes, aucun vent ne me renversera, aucune vague ne m'engloutira, aucun désert ne m'arrêtera. Je continue d'avancer, même si mes pieds sont blessés. Je continue, même si mon corps est fatigué. Je continue, même si mon esprit est assailli de doutes. Car je sais que ton esprit me renouvelle, me fortifie et me conduit en sécurité. Et quand tout cela sera passé, car oui, cela passera, je regarderai en arrière et je dirai, jusqu'ici, l'Éternel m'a secouru. Jusqu'ici, la main de Dieu m'a soutenu. Jusqu'ici, c'est sa bienveillance, sa protection, sa bonté et sa fidélité qui ne m'ont jamais abandonné. Seigneur, mon Dieu, je me tiens à nouveau devant toi, parce que je reconnais que c'est en toi seul que se trouve la vie. C'est en toi seul que se trouve la force. C'est en toi seul que se trouve le renouveau. Et aujourd'hui, de tout mon cœur, je te supplie, répands ton onction sur moi. Viens, Seigneur, avec ton huile fraîche. Viens avec ta puissance. Viens avec ta main tendue et touche chaque domaine de ma vie qui est desséché, fatigué, affaibli. Ta parole, dans le psaume 23, déclare « Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde ». Et c'est cela que je te demande ce matin, qu'il y ait sur ma vie un débordement, que ce ne soit pas seulement le strict nécessaire, que ce ne soit pas des miettes, que ce ne soit pas le minimum vital, mais que je vive ton abondance, ton surnaturel, ton soin parfait dans chaque détail de ma vie. Viens, Seigneur, déverse ton onction de renouveau sur mon esprit, sur mon corps et sur mon âme. Que tout ce qui a tenté de m'épuiser, de m'affaiblir, de me surcharger, perde maintenant toute sa force. Que tout fardeau qui ne vient pas de toi, que toute fatigue émotionnelle, que toute inquiétude excessive, que toute anxiété et que tout épuisement accumulé sur mes épaules soient maintenant arrachés, brisé, détruit par la puissance de ton nom. Je refuse de vivre une vie au bord du gouffre. Je refuse de vivre chaque jour avec mes forces à bout. Je refuse de me lever chaque matin en me sentant vidé, sans énergie, sans joie, sans paix. J'ai été créé pour vivre sous ton onction, sous ta présence, et c'est ce que je te demande, ce que je cherche, et ce dont je prends possession dans cette prière. Que ton onction, Seigneur, descende sur mes émotions et déracine toute fatigue de l'âme. Qu'elle guérisse les blessures que le temps n'a pas su guérir, qu'elle restaure ce que les hommes ne peuvent restaurer, qu'elle renouvelle ce qui semblait perdu, effacé, détruit. Que tout esprit d'oppression, d'abattement, de tristesse, de découragement, de lourdeur et d'épuisement, qu'il soit spirituel, émotionnel ou physique, soit maintenant chassé, anéanti et jeté loin de moi. Et qu'à sa place vienne ta paix, ta joie, ta légèreté, ton renouveau et ta puissance. Viens, Seigneur, et oins mes mains pour prospérer. Que tout ce que je touche aujourd'hui soit béni. Que mes projets, mes affaires, mon travail, mes études, mes idées et mes efforts soient touchés par ton huile sainte et qu'il y ait multiplication, progression, croissance et faveur. Que là où d'autres voient la crise, je vois l'opportunité. Que là où d'autres voient la difficulté, je vois le miracle. Que là où l'on dit qu'il n'y a plus d'issue, ta main prouve que l'impossible n'est qu'un mot pour ceux qui ne connaissent pas ta puissance. Et si jusqu'à aujourd'hui, les combats ont été rudes, si les épreuves ont cherché à m'épuiser, je me lève aujourd'hui pour déclarer que je ne vais pas m'arrêter, je ne vais pas céder, je ne vais pas me rendre à la fatigue, à l'épuisement, aux pressions, ni aux attaques, car je sais que le Dieu qui m'a appelé ne m'abandonne pas en chemin. Le Dieu qui a commencé la bonne œuvre ne la laisse jamais inachevée. Le Dieu qui a promis le renouveau, la force et l'abondance ne faillit jamais. Et puisque ta parole, dans le psaume 23, déclare que ma coupe déborde, alors je m'accroche à cette promesse. Je crois, je prends possession, je me positionne, car je sais que ton surnaturel est déversé sur ma vie. Que ma maison, Seigneur, soit un lieu de débordement. Qu'il y ait une paix qui déborde, un amour qui déborde, une joie qui déborde, une santé qui déborde, une provision qui déborde, une protection qui déborde. Et surtout, que ta présence soit vivante, réelle, constante et débordante dans chaque pièce, chaque détail, chaque personne qui habite, qui entre et qui sort de cet endroit.
Que nulle présence maléfique, que nulle influence des ténèbres, que nul esprit de discorde, de misère, de querelle ou de destruction ne trouve de place ici, car cette maison est couverte de l'onction du Dieu très haut. Et que, tout comme tu oins ma tête, Seigneur, tu oignes aussi mes pas, que je ne marche pas vers l'erreur, que je ne prenne pas de décision hâtive, que je ne tombe pas dans des pièges, que je n'accepte pas d'invitations qui ne viennent pas de ton cœur, que mes pieds soient fermement ancrés sur le chemin de la justice, de la bénédiction, de la protection et de la faveur. Que partout où je pose mes pieds, il y ait conquête. Que partout où je vais, il y ait victoire. Que partout où j'arrive, il y ait transformation, car je ne porte pas seulement mon propre nom, je porte ton onction sur ma vie. Que tout ce qui semblait impossible commence à s'aligner. Que tout ce qui était bloqué commence à se débloquer. Que tout ce qui semblait perdu commence à être restauré. Que tout ce qui semblait mort reçoive la vie à nouveau. Car lorsque ton onction descend, Seigneur, tout change, tout est transformé. Ce qui était desséché refleurit. Ce qui était figé se met en mouvement. Ce qui était plongé dans l'obscurité reçoit la lumière. Ce qui semblait sans issue se met à s'aligner sous ton agir. Et je te prie, Seigneur, pour que ce débordement ne se limite pas à moi, mais qu'il touche également toutes les personnes qui font partie de ma vie. Que ma famille soit touchée, que mes amis soient atteints, que même ceux qui ne te connaissent pas encore, mais qui croisent mon chemin, ressentent quelque chose de différent, ressentent ton amour, ta présence, ressentent qu'il y a quelque chose de puissant, d'invisible, de surnaturel qui coule dans ma vie. Non parce que je le mérite, non parce que je suis digne, mais parce que dans ta bonté, tu as choisi de moindre, de me fortifier et de me faire déborder. Et si jusqu'à aujourd'hui j'ai vécu dans la limite, dans le presque, dans le minimum, je lève maintenant la voix pour déclarer que ce temps est terminé. Je refuse de vivre avec des miettes émotionnelles, spirituelles, financières ou affectives. J'ai été créé pour vivre au centre de ta volonté, sous ton onction, entouré de ta présence et vivant ton débordement. Que ton huile coule, que ton renouveau vienne, que ta force descende, que ton soin se manifeste, que ta provision m'atteigne et que tout ce qui semblait jusqu'à aujourd'hui impossible, inatteignable ou trop éloigné devienne réalité sous ta main puissante. Le psaume 23 me garantit que lorsque tu oins, ma coupe déborde. Et c'est cette parole que je choisis de croire, que je choisis de vivre et que je choisis de porter chaque jour de ma vie. Je reconnais, Père, que mes propres chemins sont limités, que mes décisions sans ta voix peuvent me conduire à l'erreur, que mes yeux ne voient pas tout, que ma vision est petite face à ce que toi seul peux voir. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui, je me livre totalement entre tes mains et je te supplie, conduis-moi, Seigneur, guide-moi sur les sentiers de la justice, comme le dit ta parole dans le psaume 23. Dirige mes pas, éclaire mes choix, illumine mes chemins, ferme les portes qui ne viennent pas de toi et ouvre celles qui m'emmènent exactement au centre de ta volonté. Le psaume 23 me rappelle que lorsque tu guides, la vallée ne me détruit pas, que lorsque tu conduis, la tempête ne m'engloutit pas, que lorsque tu marches devant moi, aucun piège des ténèbres n'a de pouvoir contre moi. Et c'est cette vérité qui me fortifie, qui me soutient, qui me relève et qui me permet d'avancer sans peur, sans doute et sans insécurité. Car celui qui marche guidé par Dieu marche sous la protection, sous le soin et sous la victoire.